ណាសូមថ្វាយអង្គមដល់ព្រះអង្គម្ចាស់គ្រូសាធិហើយនឹងថេរៈនោះថេរៈគ្រប់អង្គនៅទីនេះហើយនឹងហើយនឹងសូមគោរពដល់បងប្អូនដែលនៅទីនេះទាំងអស់គ្នាផងបាទតែចិត្តមកទីអូនចិត្តមកទីតាមពិតខ្ញុំបាទខ្ញុំប្រកាសណានឹងធ្លាប់ជួបព្រះអង្គច្រើនដងហើយ កាលនៅគូមីវត្តគូមីហើយនឹងនៅខាងជូធំនៅក្រែកខាងត្បូងត្បូងអូខេណាហើយកណាក៏បានស្ដាប់ព្រះអង្គគួសមដែរតាមYouTube ហើយនឹងFacebook ហ្នឹងហើយកណាបានស្ដាប់ត្រង់ចំណុចមួយថាប្រជាជនយើងហេតុអីបានមានដីហើយអត់ចេះដាំដំណាំអញ្ចឹងណាត្បូង ហើយឥឡូវហ្នឹងនៅពេលដែលកណាបានស្ដាប់ហើយកណាបានឥឡូវហ្នឹងកណាមកស្រុកខ្មែរកណាមានដីខ្លះពីព្រោះកណាឃើឮព្រះអង្គមានសង្ឃដីកានឹងមកវាជារឿងល្អសម្រាប់សង្គមជាតិយើងហើយកណាធ្លាប់ទៅស្រុកគេឃើញថាប្រជាជនគេគឺគេឧស្សាហ៍ខ្នះខ្នែងណាស់ត្បិតអីគេមានតកែរោងចក្រ Samsung តកែរោងចក្រផលិតរថយន្តអីគាត់បើនិយាយពីលុយវិញគឺរាប់រយពាន់លានដុល្លារប៉ុន្តែនៅខាងមុខរោងចក្រគាត់ហ្នឹងគាត់មានដាំពេញប៉ោះដាំម្ទេសហើយនឹងដាំបន្លែកុំមុខបន្លែបន្តប្រសមណាលោកគ្រូបាទហ្នឹងហើយនៅពេលដែលកណាបានស្ដាប់អាវ៉ាតរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងមកកណាមកដល់ផ្ទះហ្នឹងនៅដីកណាដែលបានទិញហ្នឹងក៏មានដាំដូចជាតកួន ដូចជាជីណាជីម្ពងមកទេលហុងគុលស្រកក្រៃអញ្ចឹងប៉ុន្តែគាត់ថានៅពេលដែលកណាជីលំហែតាមផ្លូវតាមទីជនបទតាមក្រុងអីផ្សេងផ្សេងឃើញថាប្រជាជនយើងដូចជាហាងមានការខ្វះខាតមានដីមែនប៉ុន្តែជាដីដែលទំនេរអញ្ចឹងណាល្បងប៉ុន្តែល្បងមានសង្ឃដីកាថា សំខាន់ខ្លួនយើងណាបងតែឥឡូវកណាបានធ្វើជាគំរូមួយដល់អ្នកជិតខាងមានន័យថាបានដាំដំណាំផ្សេងៗជាដំណាំបន្ទាប់បន្សំពីព្រោះវាទីមួយគឺកាត់បន្ថយចំណាយយើងមិនចាំបាច់ជីម៉ូតូអស់សាំងទៅផ្សារទិញបន្លែទេយើងមានបន្លែក្បែរផ្ទះចំណេញសាំងមួយហើយចំណេញ ចំណេញថងថាលុយទិញបន្លែនឹងទៅទៀតទី2គឺចំណេញពេលវេលាទី3គឺចំណេញសុខភាពពីព្រោះថាខ្ញុំនៅសកូរ៉េស្រូវគេ20គីឡូគេលក់60ដុល្លារអញ្ចឹងមួយគីឡូហ្នឹងវាទៅជាជិត3ដុល្លារ3ដុល្លារហ្នឹងវា62,000លុយខ្មែរ ប៉ុន្តែជនជាតិកូរ៉េប្រទេសកូរ៉េរដ្ឋាភិបាលកូរ៉េមិនដែលនាំចូលអង្គរស្រុកខ្មែរដែលមានតម្លៃត្រឹមតែ 1,000-2,000 រៀលត្រឹមតែកន្លះដុល្លារនាំចូលទៅស្រុកគេទេប៉ុន្តែស្រុកខ្មែរយើងរបស់របរមានដីធ្លីទំនេររាប់ម៉ឺនរាប់លានហិកតាបែរជានាំចូលបន្លែពីក្រៅស្រុកមិនថាពីវៀតណាមមិនថាពីចិនមិនថាពីថៃឡង់ទេអាការនាំចូលនឹងជារឿងមួយហើយប៉ុន្តែសំខាន់នោះគឺ ខ្ញុំចង់ឲ្យខាងព្រះអង្គក៏ដូចជាបងគ្រប់ព្រះអង្គហើយនឹងអ្នកផ្សេងផ្សេងទៀតបកើនការផ្សព្វផ្សាយរឿងការដំណាំដាំដំណាំផ្សេងផ្សេងដំណាំតបផ្សំដើម្បីកាត់បន្ថយជំងឺមហារីកដើម្បីកាត់បន្ថយចំណាយហើយនឹងកាត់បន្ថយគេហៅថាដើម្បីលើកតម្កើងសេដ្ឋកិច្ចខ្លួនឯងពីព្រោះបើសិនជាសេដ្ឋកិច្ច យើងអត់អទេប្រជាជនយើងឥឡូវតាមភូមិស្ងាត់អស់ហើយពីពួកអីពលរដ្ឋរាប់លានអ្នកគឺត្រូវទៅធ្វើការឲ្យជាកម្មករគេនៅស្រុកថៃសម្រាប់ខ្ញុំកណាមិនជាបញ្ហាអីទេពីព្រោះនៅកូរ៉េប្រាក់ខែ 3,000-2,500 ដុល្លារបើទៅថៃដូចជាស្រដៀងគ្នាដែរទេហើយទៅថៃកណាយើងទៅថៃហើយយើងទៅធ្វើការឲ្យគេយើងទិញបន្លែដំណាំម្ហូបអង្គរអីយើងទិញដំណងអញ្ចឹងសេដ្ឋកិច្ចយើងក៏អត់មានការរីកចម្រើនលុះលូតលាស់ដែរអញ្ចឹង កត្តាដែលចម្បងបំផុតនោះគឺចង់ឲ្យប្រជាជនយើងនឹងមានការដាំដំណាំបន្ទាប់បន្សំដូចដែរចាស់គ្រូមានសង្ឃដីកា
chẳng miên là phần năng ai là bộ này sạc rồi nhom và cả là nga mà miên sầm nu có đôi chim miên sầm nu đấy đẹp tôm đến năng bọn mình chạp cái đấu bàn sọt xe kho được nơi non hay là bọn ông mình chạp cái đấu hay cả na các bàn châu an châu mơ tới còn miên ngò rồi su đẹp tôm đến nơi non bóng chắc lưu bàn sơ sê tha a tay ta mật ở đùm thác và chắc bóng mật ở đùm và thô nâng à nà cốt mân bà cọt trong là chân nội à nà cốt mân bà cọt ní hơi để thua ở nhóm của ná mình toàn vô nơi à tình này dẫn chân xong ôi mì chắc lưu chui xâm rai chui bình vô lọc nhóm bà cạ bà ná nâng nhiệt nhôm chụp phút bò đi xa thẳng ô xong ô bà côn nè sao sầm nua mũi tập peang ấy mình tập peang rồi xây mình lõ thôi mấy ơi tập peang lõ anh đang chịu tu tới bờ rồi xây lõ tập peang có chơi thật lõ chẳng ấy nè còn tay vì mình bật bật thay rồi xây mình lõ tập peang về nơi tập mình lõ tới chung cao mà lọc đam rồi xây mà đầm rồi xây mình lõ bật bật thay tập peang mình lõ đại nội tiền mà thọc đang được xây bị đá mà lâu lâu đỏ thông đỏ hỏi ngay nữa bộ đam tập bốn cô là xây tích nè ai tập pen tập bốn và pan pan mày đài pan pan mày chơi ngay tập bốn pan du du tới với chơi ta thông tư à xây chơi thông tư tới à khỏi mất với chơi thông tư này là ngày chỉ pia thao mà đá tha rồi xây lõ tập pen tài tài lõ pan đây việt not always vì ai miền là cày được thông chiêng ở môn mẹ đấy là ngài đôi bịa khang thà sập chơ chứ luôn mình ngay vì quân vấn đề miền mũi mũi hao chứ ngay đài là ngài chọn bảo mà là tôi chứ ngay đài chẳng mình miền ấy sầm khán đấy thầm mà chết vì dạng nam đâu cho dạng nô bởi dân triệt máu thà cho bờ phục mà đài dương mình lọ phong thật côn phơi mây ơi lọ nông đầy nắng á, bà nẹt đặt non mình là o phong thôi mấy ơi nẹt đa tam đang là o với ai miên là o đại, đầu bếp đang nẹt đa tam lúc prau bà nhà nhiên khôn ấy chụp prau từ đường đa tam, ai bị cha na khơi thập lâu ní bị ọt là o, ai bị quật được cầm cua sai là cùng một đai chluôn từ khnề phật từ sa quay khnề bên nà đây chẳng tất khôn ấy co vô à cầm ho nè, vô một thôi chỉ mê điên mũi tham mình mê chỉ đường để tao copy thế. Dương đừng phơi khuôn ở căn tập sao làm với ai miền chẳng đài với cao bị cao vô đầm đừng hay sầm nô lục ôn bánh bánh chặt tôi kia sầm nô trong cào chấp vẹo quan đừng vậy để xem cái nào sơ sơ cũng hót vậy thì ai miền ca là sao ấy khla tại vậy maintain đi vậy maintain để xa ở sport quạt tầm món tất quạt chỉ mật rùm thẹn mềm rụp thọt môi mà thọt bay nè nâng ôn bẩn nè để dễ thổ mùi khen nơi bên nhà sang ngày muốn nâng nơi kháng chuyện đầy thôi mà ấy nơi kháng sát đám nâng cứ bòn lông cầm liền dễ rung tới dân ở đại ban rộp an khen nơi tăng vì trên vì sả lạ tớ nâng có đạch khen nơi vẫn thông quay rùi rùm thả thì mùi khen nâng buôn chân nằm bàn phà tha đất tờ cá chỉ mất rùm thả chẳng hắn nè ấy khói một tiết có chỉ vật bài khen nơi chân tâm đại ban chú khen nơi chụp khnề khắc cả mà tập từ từ phổ sát, thọ mà xong sự thô cắt khắc cả nắm cọt riêng chỉ môi lục đồ kẹm đợt bột sụp vùng, ai rồi bị nắng mất cầm đại ban chụp khnề cọt tờ mệt tờ, đại ban tận nẹt tận đoan ấy tê, ai cầm đại ban chụp khnề ấy đài, rồi đào mà sờ mình nắng cọt một chụp nắng mệt bầm non một chụp mà thì cọt bầm non một chụp ôn vận nặng, nè của riêng chỉ môi khnề nắng, còn tay thế mà tàu nát thì môi phôn vẫn nát thì phía xa càng nghĩ bản nào lại nè nhưng mà cọt vô tập phô lơ bỏ cọt tham mình nực mà đỏ mình nực mà không đây tham máu mình bầm non một chút mà thế vẫn hạt bạch cháy có bị chuột nè tới với dân dây thô a từ cho mình tham bạch chụp bắn chỉ mật bạch thua còn nè đòi thua nó cứ không nhìn dây hưởng ấy cào bị thua thế bạn mà thành mật bạch thua nó cứ còn nè để sang dây thua còn dây bịa quan nứng
ca bộ phật bảo bạch bỏ quạt chân tới tham có dây pi ca vô đăng bạch mà tới bộ sạch chiếm dương âm bên tận niệm tận đồn ấy tế tận niệm đồn ấy sinh có ọt đá cầu pi ca chạy thôn nó dương âm bên dây ấy tế ban giờ tham đã tha mật ruộng bật thua để thôn nó cứ thua bây giờ sao mà sám phốt tế mùi vẫn đang mình ấy ấy đó tới anh na quật mình bỏ quạt hu nô hu nô miền là na đăng tế na quật mạch là ngài dương trâu cất được nông vi say ở miền nào đang đang bịa tròn thế miền miền bịa im tròn ở lớp bậc sinh lịch trong gần anh vậy tha anh na cột nâng chiêm mật ruộm chặt ruộm thảm phu nó hổ là ngài là ngài bịa thầm mình bọc cát cái này mà nâng bịa thầm mình tiền mình bọc cát mình này thầm mình tiền thay chia sẻ từ tiền mình tiếng về nơi không anh ta lệ cận nạn anh ấy chỉ lệ cận nạn tôi cận lệ cận nạn nâng anh ta lệ cận nạn về mình nơi không ông này này cả bằng cọp bằng chi là bao nhiêu bàn tê chân bàn pha đã tha chấp ba đã được tất cả hay nâng ba chốc bàn nâng dương ai sẽ xây bàn và bắt tất xa khi mình ai sẽ xây tờ nào cột bàn này mẹ nè biết tha và bắt tất xa tôi tại vì vươn từ hời, cơ lòng từ hời, tớp sở xế chi bộ vật ở xã bàn, chi vẹn bộ vật chẳng đài. Rương ở nà quốc, mà chi xế chi bộ vật ở xã bàn này. Vì chi mystery, chi ác cấm, cấm bàn. Ở lâu tôi chi mau là ốc là ơn tha dương chục bài cái này hay, tha tớ. Vâng ta hết mọi đó. Đấy chứ này cao thì cha là nà tha, át mà anh cũng để bài từ vinh tê. Chẳng mình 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 đi khó hay giờ ưu tiên họ tha nếu không ông Panha bắt chước về cận nát để bia sa ma sam put tra tha sắp về hệ mây bị dây hệ niên niệm phê vô bị niệm phê vô ấy nữa tha atma anh cung tài prat pra cha rabo chỉ ti sẽ lành tứ chỉ thọ mật đá mình á còn lòng bóng cá bài bạn nước ban tê bao rabo nó mình bài bị anh tứ có anh tru prat pra tứ bởi mình bỏ bạc đôi ca sạp có bỏ bạc đôi rưỡng chú lúc này hù nô mình nạt đăng này nô bê đưa dân vô đồng nào thăm mà chết bất bỏ cót á bỏ bạc như vậy á, bị xong giá như vô xong giá thập bom mình có bọt ôn tê nâng nâng nó ọt vô thua xong mỏng ọt vô đi bom nâng xả lanh ôn mà chỉ vật không nên vô lên tích hả nên giờ nó ăn vô thế, bộ bia sám sám phật pháp hơi tha, mình đều bị khọ tiếng lại, ta nè ban đầu phiền tiếng âm phi khăn thẹp phổ vật này mau bị na, bị buộc khăn thẹp phổ vật này viên năng phổ vật tới buộc bạch cháy rồi bảo vệ, xôm cho nè tiếng lại công sầm sầm khâm phiền tiếng bị bàn chặt khăn này, bộ bàn chặt khăn năng viên đâu không ăn được chăng sao bơi giờ lẽ miền đây cô đây một quân tràn nè để đặt chất tha vô khi nào mới chỉ vật su thần lên khi nào màn cô à tràn đấy đầu ô xử lý bàn mặt đăng ký cần là giấy prap đấy cả đọc cô của mùi cô lên khi nào anh đang tập bay cho nam này muốn bay cho nam mà thèm tiếp bắp chân ỏi vẫn bay cái giấy tới cái ra à ta nên đừng vô cái tụt bọt một bài tiết đó nó nấu á tụt bọt một bài hè cái à cha cái mình xua xua tha ta nên đừng vô nên đi chia phe để chia môi chỉ vật rứ yes I will bởi cho lại tao oh let me sing oh cái màu ấy cứ ở đặt khát là yes I will nhom bỏ cọc chỉ vô liền phân vân là phe đông thế mà vậy trăng bật mà tự vô bộ quân này ụ tì hò thế mà khi miền tự son này ra thì môi niêng tha vô ôn mà chỉ vượt đi mình vô hay thấu vô nó một bạc đấy nè như men tên na vô vô hay tử dễ chắc mỏng bờ sân thì niêng na mặt chất đa tu chỉ vượt chỉ môi thế mà men á bom mình son này ra tì ôn thà bất kỳ dục ôn môi chỉ vượt
pruh mơ lơ ôn đai ai mà chi vật mách cái bê khbọt dương nó ngọp nó nưng ai mách ai phải trâu đao tao flexibility bao dương nó tao dương smoh cu smoh chimpuh mơ nưng na rư có kê mách mách anh đâu ta chăng là hột vì mình đai chăng mà nưng tha son ya mà chi vật nó khmien yol thô tê có vấn tay srei srei chô chất sđap ta pịa nưng bơ mần ban tha mà chi vật nưng nâng ai thế nên mình tiêng thì lên nhôm xây tham mong buôn tiêng ai trong trình tình tiện này nâng ai chẳng ăn men ấy chầm lại khoáng đến đường này cất thà ăn men ấy chầm lại khoáng thà anh ta cất mình tiêng pru ăn đắng vụ cọt máu chụp khnien nó ăn men krong tục kể ăn men krong tục tệ hay đằng vậy nếu con dân vậy từ đường thua chứ mình phải thằng mình nó đòi thua bên nè ăn men dương ăn men vậy đau nà kê ăn men dây lương ấy kê vậy tập kia bạn để bạn bỏ con các bạn mà đã thà mật ruồng mà thua đây và là ngày cõi mật ruồng anh đằng này này và đầu chuột liền vậy thua tiết anh chân tiết tới hay là ngày cõi tới khai trên nẹt thua ca thì mua tiết tiết có lo tới ngày cõi tới trong chuột liền tiết anh nó tam thom mà chịu tới vì nẹt thà small small nó chuột liền mà này nè ngay tại vậy thà small mà chỉ biết miền đây thà ở đâu tầm nào thom chịu đấy chân bán be in the present cho thơ bạch chật bọn ở phía nâng oi là o chứ tìm bọn phật nâng à rùa về nơi khá nóng vì sai rồi bó dơ anh nà cốt về mạch mạch tờ vì ọt bọc cọt chẳng xa nằm mọt thay chọc bọn này.